Takk. Og takk fyrir að fá ávarpaðan hóp. Gaman að vera hér með ykkur. Ég vil taka undir með Brynhildi frænku minni með mikilvægi þessa fræða ungdóminn þetta svið. Og eins það sem Jónas Rönnberg sagði í gær að það mikilvægt að hlusta á neytendurna og hvað vilja þeir heyra, hvernig náum við til þeirra. En áður ég byrja að tala beinlínis áhrif skógarmoldarinnar, þá ætla ég aðeins að jarðtengja mig við verkefnið, svæðið. Þarna mynd úr þessum ágæta gagnagrunni skógarættarinnar sem sýnir skógarströndina. Og skógarströndin skemmtilegt örnefni, ég veit ekki til að það sé til annars staðar á landinu, en þó hljóta hafa verið hér skógarstrandir allt við landnám. Nú þekkja menn þetta aðalega umræðum vegamál og eitthvað því einlíkt þarna. Og menn fara þarna og hugsa svolítið eins og Elísabet Bretadrottning gerði þegar hún var með Vigdísi í Vinaskógi þegar hann var á byrjunastigi. Hvar skógurinn? Við sjáum það smá flekkir þarna. Svæðið ber merki aldalangrar ofnýtingar. Það hreinlega þannig. Og þarna dæmi það og þó í annálum til dæmis frá 1750 greint frá myrkviði á straumi, þarna hann og næstu jörð sem heitir háls, þar var talað rafta tekju það verður á hálsi en það svolítið í það En það eru eins og framkoma kortin áðan, nokkrar birki skóarleifar þarna og þarna breiðabóltaða skóur og ég voru að taka fram, ég ekki á hnjánum, glittir þarna í skallan. Og þetta skóur sem nær alveg niður að sjó og sumstaðar eru þarna hlíðarvaxnar birki kjarri sem frá svona, því að ná upp í hné og upp í 5-6 metra. En þarna var byrjað á skógrækt, foreldri mínir, eða trjárækt fyrir það byrja 40 árum og þar komin 10-15 metra hár trjálundur og kannski verður skógarströndin svona því að í framtíðinni, því að það var ráðist þarna í átak nokkrir landeigendur og girt af ansi stórt svæði, svona það byrja 10.000 hektarar. Og þetta voru breyttir búskaparhættir, svona upp úr 2000, það lagst þarna venjulegu búskapur á löngum kafla. Og nokkrir voru skógarbændur og voru að ræða sín á milli hvernig ætti að girða og komist að því að það veri sniðugast að girða bara eina stóra girðingu í staðan fyrir margar smáar. Og þar stóðu Vesturlandsskógar með okkur, Sigvaldi Ásgeirsson heitinn var einn af hvatamönnunum og svona upp úr þessu þá þróaðist það að ég fór að nema við Landbúnaðarháskólan og í samvinnu við Sigvalda og Bjarnadýr og Ólf Óskarsson fór ég yfir í vangaveltur áhrif jarðvegsvistkerfa á nýskógrækt. Og í jarðveginum heill heimur sem skiptir gríðarlegu máli en fyrir lífið á jarðar. En það þunnt. En þarna sveppir og bakteríur og frumdýr og nálormar og mítlar og mordýr og fleira. Og þetta þarf allt að vera til þess að vistkerfin virki. Og það svona sérhæft hvers konar vistkerfi eftir í hvert ofanjarða vistkerfið Í móa allt annað líf heldur en í skógi og það svolítið mismunandi milli skóa. Og þá kom þessi tilgáta sem að ég reyndi að prófa að það var hægt að flytja skógarvistkerfi, reynlega sá þeim. Og þannig þetta orð, skógarmoð, sem við getum kannski sagt að sér nýjerði,
sambland af jarðvegi og plöntu leifum, laufblöðum og öðru. Að þetta gæti, ef þetta væri sett með bakkaplöntum sem þau væri plantað, að gæti stuðlað að betri lifun og vexti. Og þetta svona í samræmi við bara vistfræðina sem að við þekkjum ýmislegt Nú, þarna sjást tvö tilraunasvæðin, annars vegar Lyngmó og hins vegar tún sem var blækt og tætt, gamalt tún, og síðan sést þarna inn í ræktunar hús og maður velti fyrir sér hvernig fyrir bakkaplöntu að vera tekin úr svona vernduð umhverju ræktunar húsins og hent þarna út í Lyngmóan. Þetta svolítið eins og að setja lambinnan úlfa. Það er lítil hjálp í lífverunum sem eru fyrir. Það passar ekki saman. Og við upplifum það ofta að það tekur langan tíma fyrir plöntur svona að fara af stað og afföllin geta verið ansi mikil. Það er ekki sérstaklega nestaðar endilega frá gróðrastöðinni í vistkerfunum sem að tilheyra viðkomandi tegund. Þar eru í mig svona bara tæknilegir örðuleikar. Nú, þarna jörðin Setberg, þar voru þrjú tilraunasvæði, eitt og þrjú voru tún og tvö var mói. Og við sjáum að þetta svona tiltölulega grátt svæði. Þá voru fernskonar meðferðir, það var þessu kontról með yngri meðferð, síðan var útbúin svona skóarmaldar súpa sem bökkunum var dýft í og síðan var skóarmald skutlað niður í geispuna og eftir plöntunni og hún var ýmist bara lifandi skóarmald eða hún hafði verið svoðin eða steikt í örbylgjófni og við prófum það að með því að sjóða hana í svona 5 mínútur þá tókst að drepa í henni mest allt líf. Hórbant á 800 plöntum, þetta voru tvær tegundir, birki og stafafura og eins og við sagði í tvenns konar gróðlendi og það planta bæði vor og haust. Þannig að hægt væri kannski að bera saman mismunandi árangur af plöntunatíman. Það var meld hæð, plantna, þvermál og metið ástand og teknar sýnisplöntur alltaf við og við til að hægt var að meta lífmassa og hvort rótarsveppir væri komnir. Þannig við erum með skýfmáli að mæla þvermálið á þessum litlu plöntum sem að setja rúið niður. Og fyrstu niðurstöður eftir fyrsta vaxtarsumar sýndu ótvirætt og margtækt að skóarmoldin skilaði miklum vaxtarauka miðað við viðmiðið upp á þvermálsvöxtin. Það kom ekki eins fram í hæðinni. Þetta var svona, eins og einhver sagði, too good to be true, athyglisvert. Það var ekki margtækum munur síðan á hinum hópunum, ekki eins. En það var svolítið athyglisvert að sterilega skóamoldin, hún var ekki að gefa vaxtarauka. Síðastlið haust, það var mælt svo sem alltaf við og við, fæði úrtök og eitthvað, það 2011 og 2013 og 2015 allar plöntur og aftur 2016 og þetta eru sem sagt svona, lítið sagt, lokaniðurstöður. Og þá kemur aftur ljós að skóarmoldin marktækt betri en viðmiðið. Þetta þvermálið, ekki þvermálsvöxturinn. Og ídívan þarna ekki skammt, ekki langt frá. En munurinn minni en áður og það kannski alveg eðlilegt því að smátt og smátt kemur nú koman þessi vistkerfi og þarna komin sex vaxtarsumur og þau koma bara náttúrulega. Þannig að þessara fyrstu sáningar áhrifa gæti þarna enn einhver leiti en þau eru fann að dvína svona
umfram bara náttúrulega áhrif. Í hæðarvexti voru niðurstöðnar breytilegar en þó kom fram í Unnutúni að birkið þar var marktækur munur á því hvað bæði ítívan og skóvarmoldin komu betur út heldur en við mið og eins sterila skóvarmoldina, hún var svona eftirbátur og eins og sést þarna á einskotsmyndinni þá er það farin að tegja sig svona í mannhæð plönturna Í afföllum þá voru afföllin klárlega mest á viðmiðinu þeim sem enga meðferð fengu Alla plöntur fengu þó sem sagt smá áburði upphafi. Það var eins hjá í öllum meðferðum. Smá veis, nokkur korn af ólífrænum áburði. Þannig að samantekna niðurstöður viðbót skóarmoldar jók þvermálsvöxt sama gildur hæðarvöxt birkis í unnu túni afföll voru mest hjá viðmiði og minnst hjá ídífu. Við getum sannsett dregið álitanir að íbót skóarmoldar auki vaxtarþrótt skóarplantna strax upphafi og áhrifana gæti mörg ár. Ídífum meðferðin svipað góðu skóarmold og þá svona fleiri vísbendingar hún hefði aðra kosti. Plönturnar voru líka rennandi blautar og það virtist hjálpa. En lífsnýta skóamoldin hafði jákvað áhrinn á lifun því að hún vissulega inniheldur steinefni og annað en hún hafði ekki áhrif á vöxtin, ekki jákvað áhrif á vöxt. Það hafði verið tekna plöntur til að meta hvenær sveppbrotin sýnisplöntur til að meta hvenær sveppbrotin var komin en það átti að kanna það. Þannig að Heildarniðurstaðan að það megi með stýringu að jarðvísla lífi bæta árangu nýskógræktar og aðferðin tiltölulega einföld, kostar ekkit í krónum, smávegis í vinnu. Þarna sést yfir einn af reitunum og plönturnar, já, þær eru þarna einhver starri grasinu. Það var svona hátt. Það hægt að gera ýmislegt í framhaldinu. Athuga með sveppbrótina, athuga lífmassan, athuga jarðvegslífið og svo einfalt að mæla áfram vöxtin og athuga hvort að áhrifana gætir eitthvað áfram, vaxtar hvetjandi áhrifana. Í svona tilraun þá koma í ljós svona ýmsir erfiðleikar, ýmislegt sem að maður átti kannski ekki endilega von á, en sumt sem maður átti von á. Unna túnið þar grasið óbóðslega duglegt. Það fljótt að koma tilbaka og hylja reitin, sligar plönturnar, veldur skugga, tínir plönturnar bara, gleypir það nánast. Þannig að maður ekki alveg vissum að maður sé réttir í röð eða. Upp úr 2010 þegar þessu var plantað þá komu þarna 3000 sumar sem mælstafa í Stykkishólmi í meira en manna minni. Plöntu gæðin á þessum árum voru misjöfn og við höldum nú að hluti hafi verið svona óþarlega lakar plöntur. Nú þarna var plantað í móa sem var ekki flekkjaður og það hefur nú sýnt sig að það gott að hreyfa jarðveginn í svona móa. Hvar í svæðinu reitirni lentu, þetta var nú tilhengjandi kjönd dreifing á þessu og allmarga raðir og allt það skipti miklu máli merkingarnar þurfti að vera skýrar og góðar og svo aflesturinn það var gott að nota sama mælingamanninn, hann var kannski alltaf jafnskakkur þegar hann var að lesa af skýmálinu hann mátti voða litlu muna í hvernig haldið var á græðinni og hvar hún var sett á plöntuna upp á tölverða breytileika í tölum.
fyrir.